Үтүө күнүнэн! Мин аатым Алтынай, аҕам аата Андрей Герасимович, Дьяконовтар дьиэ кэргэттэрэ буолабыт. Нам улууһун Түбэ нэһилиэгин Түбэчээнэ уһуйаан бэлэмнии бөлөҕүн иитиллээччитэбит Николай Константинович Федотов саха буойуннарыгар хоһоонун ааҕан иһитиннэриэхпит. Аан дойдуну аймаабыт Аҕа дойду сэриитэ умайар уоттаах иэйиитэ ийэ сирбитигэр силлиэрбитэ, кыргыс кыыһа кыламмыта, сэрии сибиэнэ иэрийбитэ, уоттаах сэрии толоонуга уохтаах калуга иһиирбитэ. Олоҥхо тыйыс дойдутун чулуу, талуу боотурдара сибиниэс силлиэ ортотунан кырыктаах кыргыска киирбиттэрэ. Хоту сир хорсун хотойдоро фашизм хааннаах суордарын өлөртөн куттаммакка өһөрбүттэрэ, өстөөхтөн дойдуларын өрүһүйбүттэрэ. Кэлэр кэрэ кэскил иһин тыыннарын толук уурбуттарыгар кэриэстиэҕиҥ, сүгүрүйүөҕүҥ ытык саха буойуннарыгар.